teistelt palliväljakutelt tennise juurest. Aga on ta siis Markovkina abiline täna. Ja Mikko Puporti vile peale on pall ka mängu pandud. Mängus. Noort mängijat. Kui te nüüd vaatate, et tribüünil hakkas hirmus sagimine pihta, siis see ei ole mitte sellest, et mäng kehv oleks inimesed ära läheksid, vaid see on sellest, et... Oi kui lähedal on nüüd eksimus. Siit oleks tulnud päris... Tõeltseva. Võtab ise ette ja läheb ka löögile ise ning oleks mööda keeranud, aga kindlasti... Sekund kaks varem see palli sinna viiekasti peale saata oleks juba väga hästi, aga siin loo tuleb. Ja loo tulistab nüüd ühe löögiga raamidesse, kui ei saanud sinna minna. Nüüd Lillemäele mängitakse väga hästi läbi ja see on nüüd parim võimalus seni Lillemäel minna üks ühele siit. Kas lööb ära? Petab seal veel pika ja oi kui hästi petab Lillemäe ära Kloombu ja viib 39. minutil 1-0 FC Flora juhtima. Kuulis vist meid, me just rääkisime, et jääb nagu natukene sellisest külmaverelisusest ja lahendamisest puudu, aga see oli nüüd absoluutne tippklass. Värava vaht pikali maha ja siis rahulikult sealt kõrvalt pall võrku. See oli tulemas ja see tuli Floral ära. Mari-Liis Lillemäe. Ja väga hästi mängitud olukord, väga hästi mängitud pall Katrin Loo poolt, kes siis selle palli seal alguses kaotas, siis tagasi võitis. Ja siis sellise kerge pallida sinna. Tuleb otse peale löök, aga keerab üle värava. Kui siis veel. Seal õnnestub uuesti mängida Lillemäele jooksu peale läbi. Ja nüüd on teisel äärel ka tegelikult ruumi. Lillemäe proovib ise lüüa. Ja eks siit väga pahasti liik võtab selle palli. Ja nüüd hea läbi sööt. Tode Eltseva ja otse sülle Imbi Hoobile. Kui läbi söödu andis. Ei ole teisel poolel enam niimoodi tulnud ka. Ehk jah, Pärnu tegi oma järeldused. Kui tuleb... 2-0 ja täitsa nagu tühja koha pealt, aga kui peale lööd, siis läheb sisse ka ning kas otsustab see värav nüüd FC Florale selle karika saatuse? Väga, väga hea sooritus tõesti Arina Mürkaini poolt. Tegelikult vasak kaitsja jõudis sellisesse olukorda ja lõi selle palli ikkagi niimoodi sinna väravasse ära, et oli ikkagi löödud. Mida tegi Mürkain üldse selle koha peal, aga paneb kaar palli üle Imbi Hoobi ja täpselt taha nurka ning seal ei ole küll mitte midagi teha. Tundub, et ise on ka natuke üllatunud, et kust ma sellise löögi nüüd järsku võit. Loora on jätnud kõik. Loosab. Palli lükkab keskel veel saar ja ei pööra, vaid läheb veel sööt otsima. Jällegi vist ei osanud ise ka arvata, et on seal nii palju ruumi on. Ja penalti näitab Mikko Pupart. 87. minut on just alanud, kui Ivanova tõmmatakse maha karistusalas, Pupart hetke mõtles ja siis andis penalti. Loo lööb ja lööb kindlalt ära. Ja see toob karika teist aastat järjest FC Florale. Seda võib nüüd öelda küll juba täiesti kindlalt. Katrin Loo penalti 88. minutil vist napilt. Vedamise peale. See kõikigi, jah. Flora tõesti selle mängu võitva peab. Ja neljas veel ja tuleb neljas ka siit ning... Paneb 4-0 punkti ja näeme, et ka 4-0 pakub sama palju rõõmu kui kõik eelmised väravad. Keter Saar on see, kes lükkab ära neljanda. Ja noh, ütleme, 4-0 on nüüd juba Pärnu suhtes natuke ebaõiglane skoor. Ja nüüd siis oli näha ka terve naiskonna poolt ikkagi hundiratast. See oli ikkagi väga efektne, et siin on ikkagi... Mängu ilu ikka. Olegi väljakule tagasi saanud tulla, aidati ta kahe vahel minema. No nii, nüüd seda ei ole vaja. Aga vilistab Pupart ka selle kohtumise lõppenuks. FC Flora on aastal 2019 Eesti naiste karikavõitja. 4-0 Pärnu vastu. Katrin Loo. Teie on 2019 aasta karikavõitja, FC Flora naiskond.